пулӗ вӑл. Мӗншӗн тесен вӗт-ха пӑхӑр-ха, ячӗ хуть ялта тет. А ялта вӗт-ха кашни килйыш ҫав ял пурнӑҫӗпе пурӑнать. Апла пулсассӑн темле ҫав хурлӑ пурнӑҫ тӗкӗрне куратпӑр эпир ҫав хайлавра. Эпир ҫав ялта драмана шкул вӗрентӗвӗнче вуннӑмӗш класра вӗрентетпӗр, виҫӗ сехет таранах. А ҫак ялта драмӑри ӗҫ-пуҫа эпир тишкернӗ май сӑнарсене танлаштарса хаклама хӑнӑхтаратпӑр ачасене тата паянхи пурнӑҫри пулӑмсемпе ҫыхӑнтаратпӑр. Сахал-и халь Ванюк пек ҫынсем, ҫук-и халь Ҫтаппан пек пӳтсӗр киревсӗр ҫынсем е Елюк евӗрлӗ ҫухалса кайнӑ ҫынсем. Ҫтаппанӗ пӳтсӗре, Елюкӗ ҫухалса кайнӑ. Но эп кунта санпа килӗшместӗп-ха. Вот Ҫтаппана пӳтсӗр тесе калаттӑмӑрччӗ, анчах та чим-ха вот. Елюка персе пӑрахаканӗ Ванюк, кайран Ванюк тухса каять, Елюк вилли патне Ҫтаппан пырса ӳкет. Ӳкет тейӗпӗр. А мӗншӗн сан пек вӑл? Кӑтартма. Пӑкӑр-ха, ҫакӑнта сюжетне пӑкӑр-ха. Упӑшки арӑмӗн туйӗнче япӑрлӑ пин сюжет мӗнсем нумай, юмахсем те пур. Ҫакӑнта Федор Павлович таланчӗ мӗнле курӑнать-ха? Вӑл ҫав мӗне вӗҫне тепӗр мар тӳнтерле ҫавӑрса хурать. Ӑна Родионов калани тӑрӑх каланӑ. Виталий Григорьевич Родионов калани тӑрӑх ҫаммике. Апла пулассан пӑхӑр, ҫакӑнта мӗн куратпӑр-ха эпир? Чӑнах та драма трагедиллӗ Елюк вилӗмпе вӗҫленет. Мӗншӗн ҫавӑн пек? Мӗншӗн тесен тӗп сӑнарӗ Елюк. Тата ҫакӑнта уйрӑмлӑх мӗн пур-ха? Туй ҫакӑнта кам Ҫтаппанпа Елюк туйне тӗплӗн ҫырса кӑтартнӑ. Ҫав Ҫтаппанпа Елюк туйӗнче эпир сӑнарсен хирӗҫӗвне куратпӑр, характерсен уҫӑмлӑхне палӑртатпӑр. А кульминаци вара ҫавӑнта пӑхӑр мӗн-ха? Елюк венче чӗрне Ванюкпа ҫыхакан япалана хывса перет. Паллах, ҫак Ванюка тарӑхтарса ярать. Тарӑхтарса А мӗншӗн перет вӑл? Мӗншӗн тесен вӑл ирӗклӗхе туртӑнать. Ман мӗнле ирӗклӗхе? Чун ирӗклӗхне. Упӑшкасӑр ирӗклӗхе? Паллах, Ванюка юратать-ха вӑл. Анчах вӑл ҫав... Вот, вот юратать пулсассӑн мӗнле-ха ҫӗрре хывса пеме пултарать? Вот шкулта мӗнле вӗрентеттересем? Эпир ӑна ҫав вӑл мӗн чунӗ ирӗклӗхе ыйтать. А вот Виталий Григорьевич эп пӗлнӗ тӑрӑх урӑхла шухӑшлать. Виталий Григорьевич. Ну, вӗсем эп каланине калаҫ-ха та тӗрӗс мар ӑнлантараҫҫӗ. А эсир мӗнле ӑнлантаратӑр? Ну, вот пӑхӑр, вот вӑл калать, тертлӗ, телейсӗр юрату тет. Мӗншӗн тертлӗ те телейсӗр юрату? Мӗншӗн ҫанӑ пӗрренче вӑрҫӑ аркатать ҫав вӗсен юратӑвӗ вӑрҫӑ аркатать. Вӑхӑт, вӑхӑт палли унта тепре. Вот ҫавна малтан мӗн тӑвас Так пӑх. Унта та калатпӑр. Ҫак ялтана ҫырнӑ вӑхӑтра ҫыр мӗн хайланӑ сӑвӑ. 21-мӗш ҫул, 20-21-мӗш ҫул. Тарпа-шурпа алӑм ура хытнӑран хура уйшӑн сӑвӑ хума халӑм ҫук. Хура яла кӗрсен чӗрем ыратать, ҫамрӑк яшӑ ӗмри унта путнӑран. Путнӑран тет. Ырлӑх мар, хурлӑх унта. Мӗншӗн вӑл ялта? Ялта тенине ӑнланатпӑр халь час. Пӗчӗкренпе ӳснӗ пылчӑк ӑшӗнче. Ҫавӑнпа нуша ялан пулнӑ юлташсем. Пуянпала куштан йытти айӗнче, усалпала ырӑ кунсем тӑвансем. Ҫамрӑк кунсем ялта путса пурӑнни тӗттӗм ҫӑтсан, тӗтӗм ҫӑтсан кулса хӑснӑ евӗрлӗ. Айван пуҫпа хам вӑйӑма пӗтернӗ, мӗскӗн хала ҫӗмӗрет ун сӗрӗмӗ. Шӑп Федор Павлов ҫав вӑхӑтра мӗншӗн ялта тесе каланине уҫса паракан сӑвӑ ҫак вӑл. Ялта, судра. Пур-ха, вырӑн ячӗпе паллать. А мӗншӗн ялта тенӗ? Империализм, империализм мар, граждан вӑрҫи пырать. Ну, кунта тӗрӗссипе каласан империализм вӑрҫиех, малтанхи империализм вӑрҫи. Вот ҫавӑнпа та пӗре Ванюк пеккисем вӑрҫа кайса арпашӑнса килеҫҫӗ. Чӑнах та арпашӑннӑ вӑл. Контузире пулнӑ темскер. Ну, вӑрҫӑ нуши ӗнтӗ, мӗн каламалли. Унсӑр пуҫне тата тылра, ҫак мӗнре, Каллех унта мӗн, мӗн кӑна пулса иртмест ӗнтӗ, пурте укҫашӑн ҫунаҫҫӗ. Елюксӑр пуҫне ыттисем пурте укҫашӑн. Ӑнланмасть Елюка. Вот халь ирӗк-ирӗк тенине ӑнланса юлнӑ кӗнекерен вӑл ҫеҫ мар. И чӑнах та ирӗклӗх кирлӗ. Елюка мӗн ирӗклӗхӗ? Ну, ялти пӑнтӑх, ҫав вӑхӑтри пӑнтӑх сывлӑшран ун ирӗклӗрех кайӑк пулса вӗҫсе каяс килет. Нарспи мӗнле калать вӑл хӑйӗн мӗнӗнче. Кунта та ҫавӑн пекех кайӑк пулса вӗҫсе каяс килет. Анчах май ҫук. Вара юлашкинчен мӗнпе вӗҫленет ялта? Ӑна халь лартакансем те ӑнланмаҫҫӗ ҫавна. Пӑхӑр-ха. Елюк. Так, ӑҫта вӑл пирӗн? Ун вӗҫне пек. Чи вӗҫӗ. Вот, вот. Ӳкет вӑл. Тӑхта, тӑхта, ан пӳл. Елюк, Ванюк, вил апла пулсассӑн тесе персе пӑрахать. Режиссерсем ӑнланмаҫҫӗ, мӗнле кӑтартмалли. Халь ӑна Елюк рольне вылякансем мӗнле? Каять те ӳкет. Мар! Ӑна мӗн чухлӗ ретардаци теҫҫӗ. Вӑхӑта тӑсса калани. Вот ҫав вӑхӑта тӑсса каламалла. Пӑхӑр, мӗн ҫырать. Аллисемпе вӗҫнӗ пек тӑвать те кайса ӳкет. Ҫакна ретардаци мелӗпе питӗ тӑсса каяс пулать. Вара вӑл вӗҫсе кайма ку тӗнчере ҫак ялта, ҫак вырӑнта, ҫак вӑхӑтра пурӑнмалли ҫын мар вӑл. Вӑл таса юрату кирлӗ ӑна. Ванюк юратать. Ну ун пек юрату та вӑл эгоистла юрату Ванюкӑн. Эгоистла. Вот ҫавӑн пек ӑнлантарас пулать. Ҫапла калатпӑр да. Вот апла пулсассӑн халӗ те пирӗн Чӑваш академи драма театрӗнче ялта драма пырать. Вот сирӗн шутӑрпа режиссер унӑн шухӑшне тытса илни ҫавна? Ну эпӗ халь ӑнлантарӑм. Халь те терӗм ҫавна ӑнланмаҫҫӗ тесе каларӑм вӗт халӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче Иосиф Дмитриев режиссер Вот Иосиф тӗлӗнсе кайма. Эп унне курнӑ. Тӗлӗнсе каймалла. Пӗрремӗшӗнче вӑл тӗнче моделӗ тунӑ. Ялта ҫав вӑхӑтрах вӑл ҫак Елюксем пурӑнакан пӳрте вӑл хӑйне евӗрлӗ тӗнче тытӑмӗ пек тунӑ. Унта юррине калӑпӑр, ҫӳлте тӑрна, ҫӗрте шапа, шурта шапа, ҫӗрте ҫӗлен. Ҫав юрра питӗ мӗне тӗнче тытӑмлӑ юрӑ. Тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ лартнӑ. Халь урӑхла. Мана вот халь килӗшмест. Тӗрӗссипе каласан. Автора ӑнланман. Автор мӗн калас тенине. Тӗп шухӑшӗ ҫав. Мӗншӗн ялта? Иммӗшӗн ҫав вӗҫсе каяс кайнӑ пек мӗн тӑвать вӑл? Лаш кайса ӳкмест вӑл. Вӗҫесшӗн малтан та вӑл. Лере малтан та вӑл мӗн тӑвать? Эх, тет, кайӑк чунӗ пулнӑ пулсан вӗҫсе кайӑттӑм ҫак ялтан, тет, калать. Каланӑ вырӑнӗ пур вӑл, халь ӑна шыраса тӑмасть. А вот тепӗр пулӑм палӑртса хӑварар. Вот 1932 ҫулта Георгий парне тата Ваҫанкасем ҫак вӗҫне улӑштараҫҫӗ. Чӑнах та ҫав пекки пулнӑ вӑл. Халӑха кӑтартса та пӑхнӑ, анчах ҫав Федор Павлович ҫырнинчен урӑхлатнине халӑх та йышӑнман. Вара урӑхла ӑна кӑтарт, мӗнле кӑтартнине час калап. Ванюк кӗрет туя, Елюк чупса пырать те, ах, Ванюк, эс килтӗн-и, тет те. Ванюк ӑна йӑтать те, ку тӳрех пистолетне кӑларать те Ҫтаппана, эс сан пекех-ха ман ар ҫынсен арӑмне кӑх перет те Ҫтаппан палт кайса кӗт. Ох, тӑвӑлӑн ал ҫупас, тата ытти те. Вот сан пек кӑтартнӑ. Ну, суя ведь вӑл, суя. Ку хӑй вӑхӑчӗшӗн, наверное, ҫав саманана пула ылмаштарнӑ пуль. Класс кӗрешӗвӗ. Ӑна ятланӑ ӑна. Мӗншӗн тес, ну, вилсе кайман пулсан пӗрремӗш репрессине лекмелле ҫынччӗ вӑл. Мӗнле эс класс, класс тӑшманне ҫавӑн пек кӑтартан тесе. Тӗрӗс. А вот унта вӑл Федор Павлов вӑл классикӑла вӗҫлет ӑна. Ним те тӑваймастӑн унта. Тем пек улӑштар. Енчен ҫавӑн пек пулнӑ пулсассӑн унтан каҫар та халь классика пулмаҫҫӗ те вӑл. Тӗрӗс. Ҫавӑнта ялта тӑрам пахалӑхӗ те, ҫавӑнта Федор Павловичӑн ӑсталӑхӗ те курӑнать. Ну вӑл ку питӗ ҫав тери тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ тарӑн психологиллӗ хайлав. Нарспипе тупӑшать Константин Ивановӑн Нарспипе тупӑшать. Мӗншӗн тупӑшать? Мӗншӗн тупӑшать? Кала-ха. Калап привычка. Мӗншӗн тесен социаллӑ психологилле хайлав та тетпӗр. Унсӑр пуҫне ҫыннӑн чунне. Эс, эс юмах ярать. Ун пек мар. Нарспи хӑй юратӑвӗшӗн, вӗсем Сетнерпе Нарспи хӑй юратӑвӗшӗн вӑл вилме хатӗр, тем тума хатӗр. Унта романтикӑлла тип геройсен. Кунта та романтикӑлла, анчах та кунта юратушӑн пуҫне мӗн тумасть, ҫухатмасть. Елюк. Вӑл урӑхла. Калӑпӑр, Ванюк вӑл эгоист. Юратать ну, калӑпӑр, Сетнер эгоист. Хӑйшӗн кӑна юратать вӑл. Хӑйшӗн кӑна юратать. Япала пек кӑна курать вӑл. О, кӗртами тет, дидами тет. Леш мене пӳртӗнче ларнӑ чухне Степана хӑтарать тет вӑл. Вӑл акӑ килчӗ тесе Степана тыт тесе каламасть вӑл. Чунлӑ вӑл Елюк. Вӑл вӑрҫтарасшӑн мар вӗсене, вӑт мӗнле япала. Питӗ чунлӑ, унсӑр пуҫне вӑл эгоизмла юратӑва юратма мӗн тӑвать, сивлет. килет ҫакӑн пек. Леш Нарспире эгоизмла юрату тӗрӗссипе каласан. Иккӗш урӑх никам та ҫук. А кунта ҫук. Кунта Елюк юратнисӗр пуҫне тата урӑх япала кирлӗ. Хисеплени кирлӗ. Эгоизмла мар япала. Гуманизм кунта эсир ҫырманччӗ-ха та ҫав Европа ҫутлӑхӗпе пӗрле килнӗ тесе ҫав уҫӑ сывлӑш палӑрать тесе. Унта Константин Иванов пултарулӑхӗнче те, Федор Павлов пултарулӑхӗнче те. Вӗсен ҫав хӑй вӑхӑчӗшӗн консервативлӑ мар, мал ӗмӗтлӗ, маллӑ ҫул кӑтартакан писательсем вӗсем. Ҫавӑнпа пирӗн классикине кӗрсе юлнӑ ӗнтӗ чӑваш классикине. А вот судра тепӗр классикӑлла хайлав унӑн. Судра ведь сӑмахра такӑ. Судра вӑл хӑйне евӗрлӗ классика. Эп ӑна вӑл экспедицире чухне 1984 ҫулта тӗпчев ӗҫӗнче ӗҫленӗ чухне экспедицине кайнӑччӗ. Вара кашни яла ҫитетпӗр, мӗн тӑвас эпир хӑйне евӗрлӗ мӗнсем, культура елчисем, вара ҫавӑнта лартса параттӑмӑрччӗ сутрана, унта тата пӗчӗк концерт. Пӗр мӗн пурччӗ, пӗр халӗ кӑна каламасӑн те, Ухтеркке рольне вылякан юлташ вара вӑл калатчӗ, пӗр стакан эрех ӗҫмесӗр ҫак роле выляма тухмасть тетчӗ. Эпир малтан кулаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ, мӗнле, мӗнле. А кайран пӑхап та, чӑнах та вӗт унта вӑл. Ну, эрех ӗҫнӗ ҫын пек мар, анчах та темле айванрах, темле вот ҫам пек, ну, ҫынран кулать-и, хӑй, хӑйӗнчен кулать-и, култарать-и. Вот ҫам пек ҫын унта, роль, Ухтерккен унта. Тӗрӗссипе каласассӑн, профанаци тӑвать ӗнтӗ вӑл. Мӗн пур япаласене ухмаха супса, ухмаха персе, вот, вылять. А тӗрӗссипе каласан, мӗн теп, вот ман пӗр профессор юлташ пурччӗ те вӑл урӑхла калатчӗ, трагикомеди тетчӗ. Федоров, Федоров Георгий Иосифович. Ну, трагикомеди тесе эп хӑй авторӗ хӑй трагикомеди темен, хӑй камит тесе ҫырнӑ. Камит тени вӑл комеди тенине пӗлтерет ӗнтӗ. Хӑй авторӗ ҫырни маншӑн хаклӑрах. Унсӑр пуҫне тата трагеди темскер курмасть. Анчах та паллах пур унта ҫавӑн пек вырӑнсем. Анчах ӑна Мӗн пур Ухтеркен тӗп тӗллевӗ вӑл тепре авланасси. Тепре авланасси. Вӑл ӑна ним те кирлӗ мар, кинне те вӑл, ой, тет хайхи суд мӗне йышӑну хыҫҫӑн, каҫарап, йӑлтах каҫарап, тет. Ҫавӑнпа та ман шутпала кунта вӑл, паллах, комеди вот, йӑла комеди тетпӗр, урӑхла калатпӑр, анчах Ухтеркке юлашкинчен пирӗн авланать, кинне те качча парать, пурнӑҫ лайӑх малла пулса каять. Вот ҫакӑн пек. Ну, вот эсир паҫӑр каларӑр, Георгий Лукьянович, хӑй енчен те хӑйӗн пурнӑҫӗнче ҫын пек событисем пулман пулассӑн, телевизор юрату пулман пулассӑн ялта драма ҫуралмаҫҫӗ. Судра комитет ӗҫӗсе те вӗт-ха пурнӑҫран. Нарспи пулман пулсан та ҫуралмаҫҫӗ. Мӗншӗн Нарспи кунта питӗ унӑн витӗмӗ, унпа тупӑшни унта диалога кӗнӗ, хутшӑнӑва кӗнӗ курӑнать. Федор Павлович вӑл хӑй те судра та ӗҫлесе курнӑ, юридици ӗҫӗнче судья суд системинче ӗҫлесе курнӑ, ҫавӑнпа та вӑл хӑй вӑхӑчӗшӗн ҫак хӑй курнӑ ҫав пек ӗҫсене. Юратура та ҫунса курнӑ. Айтӑр ҫавӑн ҫинчен тӗплӗнрех калаҫар, Виталий Григорьевич. Юратура ҫунса курнӑ. Мӗн пулса иртнӗ Федор Павлов пурнӑҫӗнче ҫын пек Елюкпа Ванюк? Ну, тӗрӗссипе каласан, эп хамӑн те ҫавӑн пек шутлап вӑл. Тӗрӗссипе Елюк вӑл Федор Павловӑн мӗнӗ вӑл? Да, вӑл хӑй вӑл мӗншӗн вӑл? Мӗншӗн тесен ҫам пек юратӑва ҫам пек курнӑ вӑл хӑй. А вӑл, а вӑл пурте ӑнта пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ Капитолина Есливановӑна юратнӑ. Ҫав вӑхӑтрах Степан Максимов та юратнӑ Капитолинӑна. Икӗ паллӑ композитор пӗр хӗре юратаҫҫӗ. Вара ӗнтӗ ку Капитолина ытларах Максимовне, леш Максимов хӑюллӑрах пулнӑ. А ку кӑштах аплах пулман. Вара мӗне каять, Бичуринпа пулнӑ пекех, Бичурин та ҫавӑн пек. Вара вӑл тен семинарине каять вӗренме. Вот ҫавӑн пек пулнӑ. А кайран вара Капитолина аса илни пур. Вӑл калать. Эх, тет, ҫавӑн чухне мӗн тери айван пулнӑ, тет. Мӗн чухлӗ мана, тет, Федор Павлов калар, тет, манпа пӗрлешме. Эп, тет, ухмаххи итлемерӗм ӑна, тет. Ну, хӑйӗн тӗлӗшпе. Вӑл ачисем нумай пулнӑ. Вара, а Федор Павлов вара кайран ҫавӑн хыҫҫӑн пӗр Чӗмпӗр шкулӗнчи кухарка хӗрне Чӑваш мар, вырӑс хӗрарӑм пулмалла ӗнтӗ. Ҫавна хӗре илет те ача пулмасть та вӗсен. Вӗренмен, ачи пулман. Кайран юлашкинчен мӗнле пӗтет? Ачи ҫук, кӑна вӗрентсе кӑларать Хусанта медикӗ, врача вӗрентсе кӑларать. Кайран лешӗ доцентпа тухса тарать сот ҫине. Каллех иккӗмӗш хут пайтасӑр тӑрса юлать. Ну, пурнӑҫра питӗ сӑпайлӑ ҫын пулнӑ пуль. Сӑпайлӑ ҫын пулнӑ, ҫакӑн пек мӗн тусассӑн та елӗк урлӑ та курма пулать. Ҫавӑн пек теҫ калаҫ. Сӗмсӗр пулман. Сӗмсӗр пулман, ҫав тери интеллигентлӑ ҫын пулнӑ. Ҫавна пула ӗнтӗ хӑйне мӗн кирлине илеймен пулӗ. Тури чӑваш пулнӑ. Анатрисем хӑюллӑрах. Хӑюллӑрах ҫапла пулӗ. Капиталист Иван Ибризер каларӗ, чӑнах та ас илнӗ ҫапла калать вӑл, Федор Павлович мана юрататчӗ тет. Ҫапла, ҫапла. Анчах тет, Степан Максимов кайни хирӗҫлерӗ, эс унпа тет, телей тупаймарӑс, тупаймастӑн тесе каларӗ тет. Чӑнах та вӑл Капитолин Иванова Федор Павлович качча тухмасть, Степан Максимов качча тухать. Анчах пурнӑҫӗнче вӗсен пысӑк пӑтӑрмахсем ҫемьер пулса иртни паллӑ. Унсӑр пуҫне тата пӗррехинче Федор Павлов Капитолий Иванран пӗр ачине усрава парка тесе ыйтать. Апла пуласси ҫавӑнта ун юратӑ ӑшра шалта ҫунтах тӑнӑ иккен. Пӗрле пуласси пулмарӗ тет, ача тет, пӗр ачуна пар, ачуна ҫитӗнтерем хуть. Вӑл мӗнле вӑл, каллех унта гуманизм вӑл. Юратӑвӗн мӗнле ҫав текен тарӑн пулни сисӗнет унта вӑл. Ҫавӑн пекех пулнӑ. Вара кайран каларӗҫ-ха ҫавӑн пекех авланать. Фадеева Лидия ятлӑ прачка кӗнӗ качча илет. Ун патне телей пулмасть. Вара 30-мӗш, 29-мӗш ҫул вӗҫӗнче, 30-мӗш ҫулсенче тепӗр Лисичкин хушаматлӑ хӗрарӑмпа вӑл пурӑнса кать. Унпа вӑл ҫырӑнать. Ун патне телей пулмасть. Вӗсене ҫыхӑнтаракан ача пулмасть. Ҫав тата унта юрату вӑл ача ҫине куҫатчӗ пуль ӗнтӗ вӑл. Паллах, кӑмӑлсӑр питӗ пулать Федор Павловӑн тӗллевӗ вӑл мӗн? Музыка пулнӑ, вӑл кайран консерваторине вӗренме каять. Ну, арӑмӗ, эпир шутламастпӑр ҫав арҫынсем ҫав авланнӑ чухне. Малашлӑха пӑхса, ытлашши хыпса ҫунса. Ну, айдарапла пулсассӑн унӑн музыка тӗлӗшӗнчен ҫырнӑ ӗҫӗсем ҫинчен. Ведь-ха вӑл питӗ паллӑ хайлавсем Сӑрнайпа Палнай. А чи малтан илер, мӗн вӗлле хурт. Вӗлле хурчӗ. Если Иванова халалланӑ ӑна. Тархасшӑн вӗлле хурчӗ. Вӗлле хуртӗнче сӑнар унта пыл хурт сӑнарӗ пур, тата хӑй лирика геройӗ те пур. Чечек тавра сӑнарласа сӗрлесе ҫаврӑннине вӗт-ха вӑл, ҫут ҫанталӑкри пулӑма вӑл чӗре витӗр кӑларса янӑ сӑнарлать вӑл. Федор Павлов если Иванова тавралла ҫаврӑнни. Ҫапла пулатпӑр ӑна. Ытарлӑ питӗ. Хитре статьи. Питӗ хитре статьи. Ӑна эпир шкул вӗрентӗвӗнче улттӑмӗш класра вӗрентетпӗр. Ҫав хитрелӗхе чӑваш ҫынни мӗнле курать вӑл, мӗнле ӑнланать? Тӗлӗнсе каймалла ытти халӑхран та лайӑхрах курни куратпӑр ҫавӑнта. Ку вӑл культурологи тӗлӗшӗнче культура ӗҫӗ вӑл. Эстетика. Эстетика. Вӑл Федор Павлович пирӗн идеалист, романтик пулнӑ, ну и эстет пулнӑ вӑл, илеме курма хӑнӑхнӑ. Тата вӑл Сӑрнайпа Балнай ятлӑ симфони. Вӗсем Константин Ивановпа иккӗшӗ опера лартас. А вот эп ӑна халь мӗне кайсассӑн каларӑм ун пирки халӑха, ялне, тӑван ялне кайсассӑн. Вӗсем Федор Павлов па юнашар кӳршӗллӗ пурӑннӑ. Юнашар пӳлӗмӗсем юнашар пулнӑ. Вара вӗсем опера ҫырма палӑртаҫ ҫак Нарспипеле. Федор Павловӑн эп вот вӗлле хурчӗ терӗн. Эп хам шухӑшланӑ тӑрӑх ҫав вӗлле хурчӗ ылтӑн хурт текен мӗн вӑл? Вӑл ҫав оперӑн пӗр мӗнӗ пулнӑ, пӗр варианчӗ пулнӑ. Вӑл Ивановӑн вӑрманта, Нарспире вӑрманта Сетнер тата Нарспи ҫухалса ҫӳреҫҫӗ-ха, хирӗҫ пулать. Вот ҫавӑнта Сетнер монологӗ пур унта. Ҫав Сетнер монологӗ шӑп тытӑмӗпе поэтикипе 100 процентлӑ ҫак вӗлле хурчӗ ылтӑн хурт пек. Вот ҫав япалана кайран вӑл ҫырнӑ та, ну, Ионов мӗнӗпе мӗн тӑваймастӑн, вара вӑл сӑввине кайран хӑй ҫырнӑ. Эп ҫавӑн пек шухӑшлап. Ӗнентерес пулать, паллах. Ну, вот хальлӗхе ҫавӑн пек. Но пӗри пулса ҫитеймест, шел пулин те, вот. Тата ҫав сӑвви кӗввине кать-ха, хӑех Федор Павлович хывать. Тӗлӗнсе каймалла ҫав пултаруллӑ ик енлӗ куратпӑр эпир. Сӑввин авторӗ те, кӗввин авторӗ Ну, хӑех. Федор Павлов тӗрлӗ енлӗ талантлӑ ҫын пулнине ӗнтӗ эпир курса ӗнентӗмӗр. Сӗрме купӑс вӑйлӑ каланӑ, Ҫапла. юрланӑ, тата ытти те, ну. Ахальтен мар Шупашкарта ун ячӗпе хисепленекен хӑй вӑхӑтӗнче техникум пулнӑ, паян училище, вӑл Федор Павлов ячӗллӗ училище. Ну, тавтапуҫ сире паянхи ыйтусем ҫине хуравласа Федор Павловӑн пултарулӑхне уҫӑмлатнӑшӑн. Эпир вара сире аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ учителӗ Геронтий Лукьянович Никифоров тата Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ, филологи ӑслӑлӑхӗсен тухтӑрӗ Виталий Григорьевич Родионов пулчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен.